No niin, tervis kaikki hyvät. Sen siis jopa, mitmes osa meillä on remi? Mä en tiedä. Kolmas Kolmas, vai? neljäs. Aga, jaa, et sen siis minu teine sõit. Et, nii, see on remi. See on mina ja let's go. Et siis, mu raja nimi on siis õigeks ajaks, ehk siis due date. Speed upid on rajadel. Rakette pole, vähesed repreerid ja jah, see oli mu siis, ma ei mäleta, vist teine rada, mille ma valmis tegin, et see on see kord autodega lausa. Ma olen enda Sentornoga, Chris on enda Entisiga. Entity. Ei, see oli ikka mida võtta jälle. Ja läheb rämedaks nügimiseks. Seega see pääse nii läbi nagu eelmine kord. Et lükkasin kaks kutti kahte lehte ja läksin ise keskelt läbi. Jah. Aju vaba, kuidas see Sentorno eest ära läheb lihtsalt. Lihtsalt ja läinud. Niimoodi rebib lihtsalt, et jubena. Ma arvan, et ma teen hüppega asja korraga ära seal. Loodan vähemalt. Ja mul hui tuleb siis mitte. Ja korraga. Aa, teemit. Teemit, teemit, teemit. Noh, ma spilt ka eest. Pohjil mu boosterit, et... Ei, nad tulevad. Või siis mitte. Ja kas tuleb ära? Kas tuleb ära? Ei tulnud. Tuleb. Mul ei tulnud lambist. Mul tuli ära. Yes. Päris jõhker lend. Siit võtad check või selle repreeri ja paned edasi. Need ongi raja peale niimoodi meelega kuskile nurkadesse toppitud, et kui sul tõesti vaja on, siis sa võtad. Mitte, et see on keset teed ja mingisugune jors, kellel põhimõtteliselt vaja pole, lihtsalt sõidab sest kogemat üle ja sinul, kellel vaja oli, sina jäid sellest lihtsalt ilma. Kurat läks lappe veidi. See on siis seest vaade. Entity näeb nagu seest jumala vinge välja minu meest. Fuck! Lõin kordi akna sisse, et... Et saaks paremini näha külje pealt. Aga ma mängin ikkagi niimoodi tagant vaates, siis on mappi paremini näha. Traffiku metsin maha, sest et siin varsti tulevad ühed üpekad tee peal. Rebin järgi vaikselt. Jaa. Ja mitte vähe, kutt on juba sabas põhimõtteliselt. Süda läheb kohe-kohe läheb pahaks. Ma olen keergi põhimõtteliselt. Üks mäsa ja sa oled... Ma olen möödas, sest noh. Ma arvan, et on. Või siis catch up on peal ja sa paned niisama mööda. Või siis mitte. Aha, no. Pahit ise ma saa. Mul ei meeldi see kurv üldse siin. See kõrv läheb nii lappe mul kogu. See on jah, päris järsks raisk. Oh, mida fucki vajuta ringi reisi ajal. Ta näitab sulle, kus see järgmine checkpoint on. Jumal äge. Jükene pilt läheb ka niimoodi valgeks või ma ei tea. Kuidagi teeb isegi natuke lihtsamaks selle checkpointist läbimise. Et see on see rada, siis mul tuli maksimum checkpointidega, ehk siis 68. Ja see rada on päris pikk, aga mõnus samas, kui sul on super autod ja näiteks palju playerid siin rajal. Siis on päris vinge isegi. Sellepärast me Remiga neid videosi niimoodi kahekesi teeme, sest et muidu oleks lihtsalt mingi ajuvaba clusterfuck.
Nii, ja siin kohas tuleb siis lased natuke hoo lahti ja hüppad otse checkpointi, põmm. See oli nagu päris mõnus koht. Siin tuleb väikene sinkavanka. Ma ei tea, ma trikitasin sellest kohast läbi lihtsalt. Mine perse. Ma panin lihtsalt seinana. Nagu täiega seina lihtsalt. Siin tuleb väikene slaalom. Jep, tänu catch-upile jõuan niimoodi natukene järgi, et sa ei pane nagu täiega eest ära. Ja ongi, tänu catch-upile lihtsalt jõuan järgi. Muidu ei jõuaks elu sees. Sul on su muidu põhja tunnitud, vä? Mhm. Oi, bled, ja läks, ja läheb lappesse üle katuse mingi... Oi, bled, sentiti vahestab mul natukene kopsu üle maksa, aga pole ollu. Explosive tünn, siin teirame. See niimoodi muru sisse oli peidetud, mitte keegi videos seda muidugi ei näinud, aga niisugune hästi pisikene, seal kus see teed vahetasin, seal on üks pisikene tünnikene muru sees peidus. Upsti, selle isegi sain peaaegu full speediga läbitud selle kurvi seal. Ja ma näen sind. Saad mul ees. Ega su ref puruks ei läinud. Miks peaks? Aga ma tulistisin kaugelt natuke su poole. Anna mulle see, please. Ai, pagan võtab ära. Sa oled ikka siuke pagan min küll, noh. Nii, ja siit tuleb ka üks hüpekas, mis tavaliselt läheb mul küll perse. Aga kuna me praegu rekordime, siis läks isegi üpris okeilt. Oba, Remi on vastas suunas, mina olen siin. Turrt. Ja paneb mööda, Remi mine käib. Oi, sorry. Näitasid fucki vähe. Ei. Viskasin sulle mik mängu asja. Ja miks sa tegid niimoodi, Remi? Mõlemal läks see perse. Perse. Ma mõtlesin, ma saan sulle Molotovi pähe visata, aga ei saanud. Ja mis asi see oli? Miks sa paremale tahtsid minna? Ma vasakule. No ma tahtsin läbi selle sõitaselt ikka. Ai ai ai, nii ikka päris ei saa. Koubi. Koubi vä? Mingi kuredi plahvatus käis seljas. Ei ole nii! Miks sa auto... Ja niimoodi siis jäime kinni. Täiesti kinni. Ära palun veel finishisse mine, sest mul läks... Mida see karakter teeb? Aa, tuleme autost välja. Teate, mis ma lasin see sita nii õhku, et mul läheb süda pahaks praegu, oodake. Oodake, ma põen kraavis roobi. Ma just märkis, et mul on vist olen jutsi enäpäeval ämbik. Mulle video ajal sülle tuled. Vähemalt see ei... Rekord, mis seal ei vaata seina peale ja ei näe, et mingi ämblik ronib seal, noh. Niimoodi lambi kõrval vaikselt. Aa, mingi piiks käis ja maks ära pealt õhku lennand. Selle kõik käivad. Jah. Nüüd ma ikka jõuan. Ja nüüd ongi lõpusirge siin rannal. Siin on siuke äge koht. Start, finish. Ja hüppekaga finishisse. Timmis. See oli mu teine rada. Ja peagi tuleb ka Remi teise raja video. Nii et jääga ootele. Aga minu poolt kõik ja tänu vaatamast. Davai. Davaiks.